Insert magazine with 3 rounds. Firing ah. Babaan mo yung sandbag mo. Taas masyado. Nag-show-white. Dako akong show-white ba? Dako akong show-white. Layo ng tama mo sa baba daw. Stick ka do, kogido. Adjust ka naman dito. Right. Wala na do. Pasmado. Pasmado ka do, pasmado. Balik ko na lang tong banjar. Tong kanina sir. Tapos adjust na ako dun sa Layo ng tama mo. Lapit na, okay na yan sa'yo, Jay. I-up ko na lang sir. No. Sa site to? Sa site to do. Ah, yun. Yung site to, front side sir. One right lang. Site na. Do, sa site na do. Isa pa. One right. One right lang, wala nang dollar. Isa pa, Cheng. Isa pa. One right ka na lang, Ching. Malayo, pares tayo.